Hasteo rangchakni mol thangka rangchakni mol laioi hirani mol phaikya rangchakni molo CPIM ni MLA mankha hirani molo khe IPFT ni borom gonang MLA mankha tabuk haino hai IPFT BJP ni hapangni jorao Tripura mothani MLA mankha haipano se talika swlaijak Mandai Bidhan Sabha Amchaini Shibjoy Jomudar Kabini Lokorokni A kamio thangna bagui lama kakhaino lama nungbabe no saimano abo Tripura sarongni kami Tuiklek kwkak mukak harpek kuplung lama nukhe no saimano chini Tripura sa takhuk bukhuk sungni no kami wngkhana hwnwi rangchak molo lama kisa swnamwi rijakha yagulo hirani molo IPFT ni MLA amchayo chawi thangka lama swnamwi rijakliya tabuk haino hai BJP IPF ni hapango MLA Tripura mothani wngwibo lama swnamwi rijak yang bai jwngjalo klai tongmani birmano klai tongmani kwchwng mangpili chini koktwmao koktwma Mandai Adi block bising khopjaknai South RC Nagar village amchaini Shibjoy Jomudar kamini Tripura sa takhuk bukhuk sungni koktwma Rachontai amchaini simi Lolit Bazar thanglaisu khaimani kwcharo no khopjago Shibjoy Jomudar kami thangnai sal kwbangma romino kamini lama hamya Satai kuplung lamao jorao rungnogo thangnai rung swrwngnai rok klaiwi sago dukhu manmani patimungbo tongo kamini rungnogo jorao rungnokni phwrwngnai rok lama hamya bai jorao sokpaimai nangmani koktwmabo tongo koktwma omobo tongo kamini sak hamya rok jorao sak nainago sogui yangma bai belai no dera tongo klaimani patimungbo tongo phiaba mokolo klailiya a kamini lama no hapango tongnai luko adong rok jesa hapang bano tongthung Tripura sorok amchaini lama kamini lama kamio tui manthogia chwngferang manthogi hangka ke lama kasui mangda kamini lama chwngferang nungjaknai tuini sep manchinai lama kasui simida Tripura sorok ba hamkrani lama rotok manchinai lama kasui hangka ke luka adong rok nugya da klai Tripura sa kami amchaini birmanni koktwma rok abono swnglaikha kamini tongkosung lukurok nainai di chini koktwma express ni o exclusive koktwma Mandai Adi block bising khopjaknai Shibjoy Jomudar kamini Tripura sarungni birmanni koktwma lamsako koktwma express ni mangpiliwo ang nong logi tongo Rahul tini ang haite belekhane wanaka belekhane kemangkha tan bagai hingkai o lama rokno nungma baganyo o lama rokno nukhanyo sengsaimano Tripura sa bari hne o agini bura bursiro nungkhogono tongo lama no langma no lama hne kintu Tripura bari wa hapkakanyo saipano Tripura bari ni lama bobo haihal Tripura bari ni lama rok Tripura bari ni pathorok nukhakanyo sijago kalar nukhanyo sijago lama hapkani sijago hne a kubunya mangpiliwo ang phulungnai belekhane yongla siprok aika basung je mamu songman agini bura bursiro samani pota hne pathra hne samani semno obo hai nukha nukphakya ang kha tongmaliya o lamote hemani ani anukulo khoroksa borok tonga haribo kisa kok sepegena lamsako datu ba parani khane ang o Shibjoy Jomudar parani oba hai bisi bisoro kaka o lama rogle bisi to lekha jagya balokhano prai 6-7 bisini sekang nong khana kaima dono lama saram kalangjak mani tabuk to nukpha ni nojoro baba hai nugui tong o lama rok tabuk lama khai to tabuk to kabai no sangwang rani bazani doctor thangi phaipuru andong borok tongo o tu phaile ne hni mani bapara o paran gok samani ngai no lama rok kabai phaine se go siang dong go siang bazar jora phamte ji hne anga jaga asu jora kai ma phageta ngai himle phageta lama kabai phaine nai urubo kabai kiti klaija tigel bakra dong bakra bagana wo ar parma soya o tu samnai ro kayo sarkar dongba tamo bo snam yang to situ sarkar rokba nei salai phageta iko jeng tabuk to sarkar IPFT BJP lai thamani porobo tabuk omo bobbolo kalai bo konsensus kalai panchayat ngabo to South RC Nagar ngai bolok ngai to mannai
Enggak itu seng tu kisah borok bos सरकार आमलो tang thanga bo सरकार आमल tabu tangna kelai सरकार to सरकार noni sing khasongi dongo engo kaham khakeba kaham hani bo saima kha tabu khas khajakli ang ba nini khukti to khana ka kaisa gari malkhung sakhamya no sakhamya reserve tu bnane se phani soya jurisi emergency rong khai oroni patient rogi rok oba haike sak thaim no go thanani kai boba hai rok osubida rok klai tongno ni kong ga jungut tui par jora phawai mo pham balai aja go to batha gadi hoje ba sung bami phana phikung bawi matlang kai gopti kobo hai aptu je wan sungo kono garni sak gorbo rok barnani haitlangnani nangtong khangai abotam nai gaba tebos dera ọবস্থা kalayam laslai ni jeng hai kung prorok mawan sunglai ja hai teiko bobo hai rok le wan so tipra soni man thai tipra soroni develop ta tipra sorona hamkra hinga kai suru lama ka soi suru jaga jaga office kasare talare lai oba haike gono gono na sung social media rok bo nugu oba hai khai hanga kai siring siring tong kai man tharok ma yada oba hai kung kokrok le no bobo hai wan so na sorgarni samungdana thangdin do lama kaso kain dangnani kaso heke tangya abo hairok to wan sugya gai dam khai sini man thani manani bagai sengka sumang dong nangan nangkale bai janai kaso yabu de mana nangamle gai je abo sudah lama simia tabo seng kun purong gao je orom nanya ji oro panto kotor ma somoi mate seng bitiro go mai yang somoyo mai bonon jorabo ga abo rong bagi bada lama kaso nanya nangno abo bo seng wan sulai te kun purong kai gai tai to kun purong go lama nintino 이스쿨롱의 마스터로고 발매가는 팀인데 발매양으로 라마가 바이기도 와드럭 가이 앞드럭 우리 살마고 크나고 포리나니 수도 쓰라이는 바게 증잘 세르는 바게 증잘 가자 아 많이 있다 라마 오자가고 어 승어로 거기 고약다 para 뜨이노 승어로 스쿨 스쿨 세르로 버리고 스쿨 뭐 클래스 심 버스 거라 쓰라이로 어 타보 클래스 8 저라 그러니까 아기보 5 jara tongmani onek din go balokjak 5 jara tongmani angni je boron porijak class 3 jara ma porikhan tai ma polliya koimung tam tongna ni lama ani koimung hakai lama kaham khakyang kai sanai tasasini go thangmani himani songo bazani phaimani ba hamese tlangani khedere takise jungdalni yakagana ni khasong tai ko haw nini mungkhe dadu an mungkai ni area wo jangire ke jodo chide bayo ga mungsokero bisor tabuk to kabang mano nok khukti chala jabo kisi misa lun sun na hare gari gora palya jabo ta kisi misa na hare nok rok tangna jabo oba herok lama rong jingjalo ka kering khoroso ko boba herok ta kise samjago kereng ta kise buinse tai paso panang to ba paso sojeban bisi sung kereng maro lamani bagai nongor hazam kanani soya aro lamaro hamya ora kuthuglu balle sini chaka bearing rok koi thang gai abo sabor nai abo hai ke dai barong no sungnile kisok borok bearing bob tie konye koya thuglu balo sal laman manja abo saiman na ya ba bongni je samani modena khnaboi 삼강에 때 기sem비세 비치리 말자다 이거 아게 마솔 대신어 라마니 캐트리 검득이 사자고선 허살 바 파냐나지 hambai aw hajen ka sengo amchani khoraksa sakra bai khana ka bini khukti orani lukurok belekanya tong kese bo tongo lama de kaisa ni bagai aw angte phungne mangpili bus kango na hare haro ka ge tongkha I doka kamai tongro ka aste aste wati phake ti thanga kai ob joto kosogai yango thanai orani bo side wal log bukri nu phajak aw oba hake de lukurok ni belekeno jingjalo kasama bai lukurok ni mokolo kalaya ko ba tiprasa hamkrai rok ni heni je samkhai tongnai dofa ni hini samkhai tongno rok ni mokolo kalaya phanang tongmana ba yang ti lamati laya ko panang mana judisi bidini bisinti judisi nugui tongkhang ka kai amna an ka se koimung tongnai tipra sarok ni hamkrai khai tongnai rok tipra sarok ni dofane bagai samung khai tongnai rok lukurok no kaham khai tongnai rok nor kisa o lamano phaine phede ding belekane baba hai rok mo nozoro kalai tong baba hai halok ta sujortei lama to bo santhang ka bo utla nong tongkha lama hamya yang to kungma boro yang tila subo o lama rok thiging ya balok jak no bati sakai ko nti heng thango norong nukhana
koi mung tama tonai lama ni bagai koi mung tamu sungba bono dati phat ka lama rok no kisa nayi je kas prosasan chalnai rok boro judicial kaham kai dati phat khai rekhai ba sini bagai belek kaham ngai ta nini mung ani mung Satyaranjan Debarma para khe para aro Kali Shankar hambai bo jaga angkha Noko Sibjo Jomdar Para nini mung khe ani mung kai Pusparani. Obahai hal ba obahai lama rok no dugui nung bo phai ma tong te bo bo sero balok ko O lama rong no nahar ka hangga ban nasing najita iko. Oko mai oko bori mangha o lama rok iko tagbo riparing khaije gya. Liko tagbo kuno sarkar phayo je khlaimani kunse khlaije gya tagbo. besu rok khana obahai Balokha ko bele 5 বছর khana mane ajar ta kya je khlai thangbai ma to pogoi tongkha गाव से इको रिपेयरिंग रुपरन खाइजे गया जों यांगते रगो जे कुनो बाजार फुजार थाना हंखा इको लामा गारि र खानो नेनांखि जखमा थांगो थिंमते खा थांमाया कष्ट खायो रुजि रok tranani ba obahai school rok thanani sare rok thangpai kaine ne ka bo phai rok इको ओम तिखिना हार फेक्टरी प्राय रख बासना नांगता अपनो amane bade sakham ba sori khame rok thangnani hingga kai obahai rok lama tei ba obahai rok gari rok kalang jaga ba dambari jago rang rok obahai rok tongta इको रां रग को जाक्ता रां बिसिना जागोता लामा हामिया बा lama ne bade ta tam tam jungal tong no no karo si noro ba taitamsa iko tui rok iko rok somosyanta tui rok kaham ko maya tei ke bo salakya ba ke bo nai thekya rok ni tap puzor tei khara khana kanu nukha ihi takbo ke phan nai phe ko ke phano oko phanye kiri ko tuma oko CPM ning thong ago oko ning thong tak to BJP sarkar bula BJP ning thong Tripura motha ning thong iko takbo ke nai phini kiri kemna phine kire tam ko nya musung nang lama ne tei o lama nangkha ang kisa kaham khlainani no musongkha bahike hamba sarai rok bo school thanani kostong baikha hangka iko gari gura bo thanani kisa kostong baikha abun bagita kakak makak ma kakak rok ni bagai o lama biang ba yang biang thaman lama bo abo utugla thangma hangkai rason payo hangkai omo yang thangma hangkai inko yang thagur bariti thangka abo aing rol bago payo bisi rok ko lama sram kalangjak mani बहुत बालो खाबो बो खाना मोटामोटी 10 বছর खाना थान कालांगमान ओमफ्राय tabuk to BJP IPF ki haimani tabuk bo BJP hapango tongo angka kai nong mo boy elkar kalai bo block kalai simbol ko mandai block angka mandai block ni to ko kabang mano social media ro ge emile thang jaga thangi lamaro samani tiro gurui oba hairo di manuk tong nong yang pha pha kana na pekya yang naipia ko o lamaro bo bahai ro ma tong nngo bo lamaro nugui to bo bahai wan su Ola amarong no wan sune onek sayang jak tong gari gura ro ai ko chini paharong kha auto rok chalu khai bo kuturuk mudurung go apun mia waisa ma samani o ako tola je chalong ne rong kai sino paharo chalu mia mo sini pahar ni borong se apun oso se pun chalu man ni sunga ke kok salai ma tong ta ke lama ni bagai tam ro wat so Ola amarong bagai yang kaham khanya ni musung ta lama ni bate ta tama jungjala tong nongo jagaro nongo elkaro sini yo elkaro ko khato tam ni jungjal ai ko ola amarong bagai bisno ngai onek no la saya rong tong kata lama rong saya ngai ba bisa sing ko khato khu saman ta kaham rok lama rok alka jaga ni judi si gari reserve rok mo tu bunja Agartala ni ba rani bazar ni gari reserve tu na hake ka o lama hamero khon kun somoi ro ba hairo hide jak thangero hamjago amtira hamjago rang morok marok sara samjak marok to rang kebang ro hamjago lama hamya rok nei aparan bung tamo sini paran bu kai ko sibjai jamda ni sinaka ni mungka ani mu kai radarani tam khaisa wa hai na kam ro khai chata lama ro ni bagai nang tam ko nya musu nai tongnai sarkar rok no o lama ro bagai
সরকার সিরিয়া কেবা আম বাকি মা কয়টা সরকার খাইতো সুং মাংখা রিয়া খাইতো মাইয়া গাম বাকি সরকার থেকে রক মাংখা লামান কাহাম যত না আং সাজুং হিমনাইয়া যত বরং ন হিমনানি কেবা যত সুবিধা হংকাই সাতা তুমি চালা গাড়ি না তো কেমন লাগে এই রাস্তাটা দেখে তো গাড়ি ঘোড়াতে যে প্রতিদিনটা এই গাড়ি ঘোড়া নষ্ট হয় না নষ্ট কাপ ভাঙে গেছে কিছুদিন আগে এদিক দিয়ে যায় সেটা তাহলে এই রাস্তা দিয়ে তো মানুষের চলাফেরা করতেছে এটা কি ভাড়া কত করে চলে আপনি ভাড়া আমি তো এটা ম্যাডাম তার রানি রিজার্ভ আচ্ছা তার রানি আপনার গভর্নমেন্ট কাছে কি অনুরোধ থাকবো এই রুটে চালাতে সব থাকবো যে এটা রাস্তাটা যে ঠিক করে দেয় তাড়াতাড়ি আমরা গাড়িগুলো চালাতে অসুবিধা এই আপনার কই যাইব এখন কোন রানীবাজার রানীবাজার না সব সময় চালাতে এই রোডে সাতটা কইবাটা গাড়ি ঠিক করতে লাগে এটা সপ্তাহ কইবা তো এক দুবার ঠিক করা লাগে যদি রাস্তা ভালো হইতো রাস্তা ভালো তো থাক মাস খানিক যাইতো থ্যাংক ইউ